بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб данделъи жиндаса нилъеца пайда босулеб данделъилъун гьабеги. Гьанже дица абула, гьаб бакӀал данделъи гьав ГӀусман-хӀажиясул кӀалъай гьав жо рагӀиялъе гӀоло гьабизе бегьилаани тӀокӀаб жо гьечӀонаниги. Нилъеда Аллагьасе рецц буго, гьадинав гӀалим нилъее кьурав, нилъеда бичӀчӀизабун гъос Къуръаналъул аятаздалъун, хӀадисаздалъун, цинги исламалъ щиб жо абулеб, гьаб заманаялъ рахъарал цинги диналъул тушбабаз щиб жо гьабулеб бугели. Гьанив имамлъун вачӀарав гьадида кутакалда ургъел батун букӀана, цинги кӀудияб районги бугил, Дагъистаналда бищун кӀудияб районги бугил, гьанжани хӀалтӀи кинде дица гьабилел абун, цинги жакъа нилъер районасул бетӀерасулги, завъануясулги гьезул, цинги гьаб молодёжалдаги халкъалдаги кьезе бугеб, кӀвар кьезе бугеб гъиратги, гьезул бугеб гьиммат кӀварги бихьараб мехалъ, дир кутакалда ракӀ гӀодобе биччана. Цинги жакъа нилъеда цереги рахъун, жамагӀаталъул, киналниги жамагӀатазул бегавулзабиги, цинги директорзабиги, дибирзабиги, школьникалги, гӀолохъабиги данде ракӀарун, цинги исламалъул, исламалда кӀвар кьезе ккеялъул, исламалъул нух кквезе ккеялъул, гьев районалъул бетӀерасги цинги гьезги бицараб жо, гьеб жо нилъее кӀудияб нигӀмат буго. Нилъер чӀахӀиязда лъала цинги кинаб къагӀидаялда цебе букӀараб как базе толарого, как барав чиясда хадуб хал кколеб, цин как барав чиясдаса гӀарз босун районалда щвезабулеб букӀараб заман гьадин сверизабураб Аллагьасе рецц буго. Цинги дида цере рукӀарал районалъул имамзабазулги гӀалимзабазулги хӀалтӀул хӀасил буго, жакъа нилъер цинги районалъул бетӀерги гьел хӀалтӀухъабазги цинги гьеб рахъалде кӀвар кьей, гьелъул цӀар эз бахъулеб букӀин. Нахъо-нахъоги цинги нилъеда бихьизабуна районалъул бетӀерас гӀалимзабигун цадахъ живго хӀалтӀулев вукӀин. Гьалдаса мисалги босун, дир гьари буго росабазул бегавулзабазда, гьединго дибирзабазда кӀиялго рекъон хӀалтӀун жамагӀатал битӀараб нухалде цӀайилан абун. КӀиялго рекъон хӀалтӀани, хӀалтӀи цеве лъуна, жамагӀаталги лъикӀлъула. КӀиявго гьоркьор цоцалъ къацанданани, жинда цадахъ вугев дандвитӀарав бегавуласулгун цинги рекъезабизе лъаларев чи дибирги гуро. ДандвитӀарав имамасулгун рекъезабизе лъаларев чи бегавулги гуро. Гьев кӀиявго чияс лъикӀав вуна хӀалтӀиги рехун нахъе ине. Цинги жакъа гьав бетӀерасул хьвада-чӀвадиялдаса гӀамалалдаса мисалги босун, нужеца бегавулзаби ва имамзаби рекъон хӀалтӀе, халкъалъе дуниялалдаги ахираталдаги лъикӀлъиялъул нухалда халкъ цӀай. Аллагьас цинги жиндие ниятги бацӀцӀад гьабеги нилъер, гьаб мажлисалда нилъер пайдаги щун батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.